العالمين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. وقال أيضا لا يبلغ المريد مقام الصدق حتى يزيد في تعظيم أمر الله تعالى ونحيه فيفعل المندوب كأنه واجب ويجتنب المكروه كأنه حرام ويجتنب الحرام كأنه كفر. Semalam sudah kita membahas begamat bahwasanya seorang guru itu berusaha berikhtiar semampu mungkin untuk memberikan pahaman kepada seorang muridnya, bersungguh-sungguh untuk mendidik dan membimbing muridnya. Selebihnya daripada itu, masalah pahaman inya serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masalah sampai kepada suatu maqam inya serahkan kepada Allah ta'ala. Karena tugas guru hanya memberi bimbingan, melajari. Adapun pahaman dan sampainya murid kepada suatu maqam itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Innama alaikal balag. Nah, adapun murid berusaha sebisa mungkin untuk melaksanakan tugas-tugas sebagai murid, melaksanakan apapun yang menjadi bahagian yang harus dikerjakan oleh murid. Kayak apa caranya supaya paham, kayak apa caranya supaya sampai kepada suatu maqam. Innallaha la yughayyiru biqaumin innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nah, ini sambungannya. Waqala aydan, dan berkata pula, la yablughul muridu maqamas sidqi, tidak akan sampai seorang murid maqamas sidqi, maqam sidik, maqam bujur-bujur menjadi hamba Allah, al-wafa'u lillahi subhanahu wa ta'ala bil amal, hatta yazida fi ta'zimi amrillahi ta'ala, sehingga bertambah fi ta'zimi amrillahi ta'ala, dalam membesarkan perintah-perintah Allah, wa nahyihi, dan larangan-larangan Allah ta'ala. Fayaf'alul manduba ka'annahu wajibun, maka ia mengerjakan yang sunat
ka'annahu wajibun, seakan-akan sunnat itu dianggap wajib. Wa yajtanibal makruha ka'annahu haramun, dan meninggalkan yang makruh ka'annahu haramun, seakan-akan yang makruh itu haram. Wa yajtanibal harama, dan meninggalkan yang haram ka'annahu kufrun, seakan-akan menggawi yang haram itu menjadikan kafir. Nah, ini pertama-tama kita menjadi murid itu harapan hendak bujur-bujur menjadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Maqam siddiqin ngarannya. Apa tugas? Mengagungkan perintah-perintah Allah dan larangannya, membesarkan syariat-syariat Allah dan syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu orang nang dapat maqam sidik, dapat maqam bujur-bujur jadi hamba, maqam orang nang dapat cinta kepada Allah berdasarkan ma'rifat. Bila orang itu bujur-bujur kajiannya tentang ma'rifat, bertambah inya mengagungkan syariat. Bila inya bujur-bujur cinta kepada Allah, bertambah inya membujurakan gawian-gawian syariat. Berarti bila ada telah pengajian, bunyinya pengajian ma'rifat, tapi meninggalkan syariat, dustainya. Dalam kitab Nasaihul Ibad, Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi menjelaskan harakatut ta'at dalilul ma'rifat. Orang nang mengerjakan taat, sembahyang, beribadah, puasa dan sebagainya, dalilul ma'rifat, itu dalil orang ma'rifat, berarti pinandu, ya kah? Kama annal harakatal jismi, sebagaimana geraknya awak, dalilul hayat, itu menunjukkan orangnya hidup. Berarti orang beribadat itu, ya kah, dalil orang itu ma'rifat. Bila orang ma'rifat, bagus ibadat, bukan malah meninggalkan sembahyang. Apalagi nya berucap hapulang, ya kah, baapajar sembahyang menggenali luang burit. Nah, ya kah, bila meremehkan lawan syariat, sembahyang contohnya, buka kitab Sulamut Taufik, orang ini keluar daripada Islam, maka besahadat bahasa. Nah, ya kah, tak untung orang nang pongoler sembahyang, ya kala pongoler sembahyangnya kadang meremehkan syariat, dasar koler aja. Orang koler nih lah berdosa, ya kala meninggal inya tasarah Tuhan hendak memasukkan ke surga, diampuni berarti dosanya. Mun jua dimasukkan Tuhan ke neraka, dibanam Tuhan di neraka, sahangit-hangitnya inya di neraka, diangkit teh kenapa jangan ke surga? Karena inya kada keluar pada Islam. Arayan orang nang bapander syariat ini diremehkannya, bapak sembahyang jernya, ya kah, menggenali luang burit, keluar pada Islam. Nah, munnya masuk neraka, neraka bujur, ya kayak ibarat hangit bujur. Ya kah, kada diangkit kalau diangkit lah, diangkit itu apa ya, diangkat. Nah, ya kalau dikeluarkan pada neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Cuman kalau kita mendengar ucapan-ucapan para wali yang terkadang mungkin kalimat itu secara zahir, ya kah, model yang kayak luput, sebenarnya itu bukan berarti luput, bisa aja itu kalimat mutasyabihat, kalimat yang perlu takwil,
kalimat yang perlu tafsir, kalimat yang perlu keterangan. Contoh, bila sudah sampai kepada suatu makom, maka kada boleh lagi sembahyang. Ini kalau kita bicara memandang kalimat zahir, model kayak meremehkan syariat. Tapi kalau kalimat ini keluar di muntung wali, harus kita takwil, harus kita cari keterangannya. Sekalinya bilanya orang sampai kepada suatu makam ma'rifat misalnya, maka orang ini kada boleh lagi sembahyang. Mbah Pang, maksud kada boleh sembahyang, jangan rasa sembahyang, kada boleh mengakui ini sembahyang unda. Sembahyang tetap, cuman jangan diakui ini sembahyangku. Walaupun kalimatnya usolli, aku sembahyang, cuman jangan diakui. Nah itu nang kada boleh kalimat orang, ya kan? Ada nih belajar kada apa kada berucap, bila sudah sampai makam jangan kada boleh lagi sembahyang, tapi kada paham ya nang kada sing sembahyangan. Parai lalu ya kalau lah parai lalu. Nah jadi orang yang masuk ke makam sidik itunya bujur-bujur menghormati syariat, kada ma ada dan kada mahawai lawan syariat. Sidik ngarannya ya kah? Al-wafa'u lillahi subhanahu wa ta'ala, menunaikan menepati janji karena Allah bil amal, dengan amalan. Berarti orang ma'rifat itu cirinya amal. Bila orang bapadah ma'rifat, bujur gerang ma'rifatnya, tolak ukurnya amalan. Ibadat kada orang nih ya kah? Munnya bapadah ma'rifat, hari Jumaat kada kelihatan misalnya, di mana jurang berjumaat? Di Darul Kamar ya, hanya di kamar. Iya kah? Orang ma'rifat tuh makin beribadat, orang ma'rifat tuh makin bagus ibadatnya, malahnya membujurakan kayak apa supaya bujur takbir, kayak apa supaya bujur Fatihah, kayak apa supaya bujur ruku, sujud, iktidal, ya kah? Nah, kayak apa supaya bujur nih ibadat, itu nang dipikirkan. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Itu ciri orang nang ilmunya banyak, inya semakin pinandu lawan Tuhan, semakin takut lawan Tuhan, semakin membesarkan lawan syariat Tuhan. Mudahan kita termasuk di dalam sini ya kalau lah. Bujurakan ibadat kita, bujurakan, karena itu ciri ma'rifat. Saben subuh juga kita membaca ya kalau lah nang ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum. Hayyu itu hidup, qayyum itu bergerak. Berarti ciri hidup bergerak. Yalah, ciri hidup tuh bergerak. Nah, ciri ma'rifat amal, itu maksudnya ya kalau lah. Dalam bahasa lain itu arti sidik itu sehatut tauhid ma'al qasdi ya, dalam kitab Risalah Qusyairiyah. Sehatut tauhid, bujur inya ini betuhan. Tauhid tuntung belajar, tauhid tuntung belajar. Ma'al qasdi, beserta menuju kepada Allah, artinya beribadat nih ya kah? Nah jadi mengaji sifat 20, bujur-bujur mengaji sifat 20 lawan guru nang bujur. Di mana mengetahui bujur, amalannya ada kada, sembahyang tak tinggalkan kada. Nah itu tolak ukurnya. Jadi hatan Allahu Akbar, wah bertambah ma'rifat. Ini kenapa jadi bertambah ma'rifat? Ini mengangkatkan tangan ini siapa nolongi? Nang mau ucapakan takbir siapa nang mau lahakan? Baca Fatihah siapa nang nolongi? Han kada bertambah lah ma'rifat orang. Nang dikehendaki Tuhan, diridhoi Tuhan pulang tuh orang nang ma'rifat. Kita kada melihat inya di tempat nang di situ kada diridhoi Tuhan. Dan kita selalu melihat inya di tempat yang diridhoi Tuhan. Itu orang ma'rifat. Orang ma'rifat. Ini bepadah ma'rifat sembahyang aja kada bujur misalnya ya kah? Nya Tuhan tojar bisa jajar. Tuhan nang disuruhnya memahaminya, harusnya kita nang memahami Tuhan. Ya kah? Allah bernya hilang. Berarti kan kada membujuri lewat sembahyang. Bismillah. Siratal
ghairil dhalin amin. Kayak itu sembahyang banyak nang hilangnya bacaannya bapadah ma'rifat ya Allah. Membujurakan baudu dibujuri ya kalau nah kayak apa membasuh muha, kayak apa membasuh tangan, kayak apa nyapok sebagian kepala, kayak apa membasuh betis. Nah disempurnakan pulang wudunya, minta pulang sambahyang kayak apa, nah, ya kah? Itu awal-awal dulu si murid ini bila hendak masuk ke makam sidik harus mengagung-agungkan perintah Allah, mengagung-agungkan syariat Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan umpat kita lawan orang yang meremehkan lawan syariat Allah ta'ala. Nah lalu pulang inya menggawi nang sunat kaya wajib. Kenapa gerang jadi kaya wajib? Inya diisi wiritan. Misal wiritan si acil-acil nih diisi wiritan. Ya kahnya bebinian ini biasanya cangkal bewirit ya lah. Bah maghrib wiritan yasin, waqiah, tabarak ya lah. Orang nang baca yasin apa hajat kabul. Orang baca waqiah rajaki dijamin, sugih ya kah? Kemudian orang nang membaca tabarak dikubur kada hancur dan malaikat mungkar nakir kada betakun. Itu orang baca surah tabarak al-muluk rutin membaca nang kaya wajib yasin waqiah tabarak nih. Saking wajibnya sidin tak tinggal mbah maghrib membaca yasin waqiah tabarak, isya sidin baca, isya kada kawa pulang subuh sidin ganti dikodok sidin kaya wajib. Wah tuh orang nang bujur-bujur jadi murid hendak jadi hamba Allah dalam pikirannya tuh jernya nang sunat nih kaya wajib. Mahir sembahyang duha bila pagi ya kah, sembahyang duha dalam kitab Marakil Ubudiyah sembahyang duha itu nang afdolnya mulai pagi tuh sampai teng hari zuhur bagi dua. Nah di tengah-tengah tuh menggawinya isok gawi pulang tak kana kada tagawi dikodok sidin duha isok betambah ya kah. Kemudian pulang nang makruh seakan-akan haram. Nang makruh nih seakan-akan haram. Dianggap sidin bila menggawi nang makruh itu haram. Apa contoh nang makruh misalnya ya kalau lah sembahyang lalakian nih kan aurat pusat sampai kalian tuhut. Sakanya sidin sembahyang betapih wara baju kada kan makruh toh ya kalau tapi sah sembahyangnya tapihnya tikas dada sini nah ya kalau asal pusat talindong jernya lintuhut talindong takbirnya lagi buku piah kada jo Allahu akbar mulu kayak wali manjujub tuh bang sembahyang cuman aurat tertutup sah sembahyangnya sah cuman makruh pada beadab ya Allah. Lalu dianggapnya bila kayak itu kayak haram bagus baju sembahyang mata tutup aurat pulang ya kah. Kalau kawa dua lapis ya kalau lah nang bajunya dua lapis gamis lawan tailasan misalnya ya kalau tapih selawar dalam jangankan ya kah nang gana nang sepele aja diperhatikan sidin. Mon kawa sembahyang tuh berselawar dalam ya kalau nah supaya kalau kopina bener ya kalau lah kalau kopina kakanakan kah misalnya masuk ke tapih hatan gak ada sing selawaran pulang saparanakan kali hatan iya kah untuk mon menjinguk aja bus ya mengacak kan anak ini ya Allah Allah karim. Nah kopiah disorbani atau besulungkoy ya kalau lah nah makruh kayak haram nang haram pulang kayak mengkapirkan. Mun tagawi nang haram tuh kayak bila tagawi haram tuh kafir tinggalakannya. Apa contoh nang haram modal misalnya ya kalau lah berusaha berhutang bayar berlebih kada mau sih nggawi berhutang bayar berlebih modal haram nih kada hakun sih nggawi ya lah. Nah kemudian sambungannya wayan wiya bijami'il mubahati khairan dan ia berniat bijami'il mubahati khairan dengan seluruh yang mubah khairan niat kebaikan
liyusaba ala dzalika, supaya diberi ganjaran, diberi pahala, ala dzalika, atas demikian itu. Bila gawian tu mubah, sunat kada, makruh kada, haram kada, wajib kada, mubah ngarannya, digawi kada berpahala, ditinggalkan kada berdosa. Diandakinya niat di situ, makan nang gawian mubah tadi berpahala, makan, minum, guring. Nah, itu ada contohnya. Fayanwiya bin naumi fil qailulati at-taqawiyya ala qiyamil laili. Fayanwiya, maka ia berniat, contoh bin naumi, dengan guring, fil qailulati, pada sebentar di siang hari. Qailulah tuh debitannya sebentar di siang hari. Nah, kaulah debit lah buat nang berkitab nih. Ya debitan tuh tak pakai aja kena tuha, ya kah, kitab tak pakai aja kena tuha. Apa niatnya guring setumat di siang hari? Artinya sebelum zuhur sejam misalnya, atau imbah zuhur sejam, tuh qailulah ngarannya. Amun mulai pagi sampai asar guring tuh lain qailulah, kaisurah ngarannya. Kaisurah tuh kan kasura yaksuru, ya kah, banyak guring. Dalam kitab bila kebanyakan guring siang jar banyak penyakit nang timbulan. Nah, kebanyakan guring siang. Kenapa malam guring siang guring, habis saya waktu ya Allah. Nang sedangkan 8 jam aja tuh kita guring lah, umur 60 tahun sehari itu bagi 3 sudah tuh, berarti 60 tahun hidup bagi 3, 20 tahun guring. Nggak ada kegampangan ya Allah. Tuh tidur normal tuh 8 jam sehari semalaman, kayak bangun guring sehari semalaman 22 jam, 2 jam aja bangun. Tuh kan 2 jam bangun tuh mengkodai sembahyang aja. Ya Allah, untung kan yang diramunya ya Allah, usalli farad zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i was subhi, borongan lillahi ta'ala. Itu kada sah nih tuh. Untung juga guru ulun mangkalok ji, untung juga pulang ya Allah. Ada untung juga tuh ngalih ya Allah. Jadi qailulah tuh setumat guring. Apa niatan guring siang? At-taqawiyya, mengkuatkan, ala qiyamil lail, supaya beribadat malam. Nah, niatakan ngaran niat tuh ya kalau lah diluluskan berusaha supaya malam bangun. Mohon kada kawajwa bangun manang di niat dulu. Nah, ya kalau niatul mukmin khairun min amalih. Terkadang niat seorang yang beriman itu tak baik pada gawian. Kenapanya niatnya banyak. Nah, ya kalau lah jadi niat dulu untungnya. Man berusaha jopang malam bangun, malam pertama bangun tak ilan guring pulang, malam kedua berusaha pulang bangun malam tak ilan pulang, kayaknya bakameh wara, guring pulang, malam ketiga bangun tak ilan pulang, melihat bini bahangkayan, gawe bini pulang, ada sholat pulang ibadah malam, cuman ibadah juga karena itu ya minimal bangun malam tuh tak caget misalnya tak ilan tengah malam. Ya Allah, ulun minta nang kayak pebuhan wali minta malam ini, kurangnya lagi. Antu ibadah juga ya kalau lah. Kiringan aja ya kalau lah. Nah itu niat guring siang. Wa yatanawala ba'da syahawati, dan inya mengerjakan ba'da syahawati, sebahagian keinginan inya. Artinya diulahnya inya melulusakan lawan kehendak asal halal adalah limudawati nafsihi, untuk mengobati nafsunya. Nah, mengobati nafsunya, menghibur nafsunya. Idza nafarat, apabila si nafsu itu lari itu dalam kurung kadahakun minal ibadati, beribadat, bil kulliyati, secara umum. Si nafsu ni pengoler beribadat, munnya inya kada dimakani banyak. Nah itu si nafsu ni inya koler beribadat, mun kada diturutakan kehendaknya. Nah maka kehendak nafsu ni boleh kita turutakan selama itu kada keluar batas sampai kepada nang haram. Makanya kita hamba
Allah umat Islam ini ya kah ada nang haram diulahkan Tuhan, nang halalnya minum-minuman keras tak ulahkan Tuhan, nang halal ada aja teh es ya kalah, nah es campur. Artinya si nafsu ini kada mangars juga ke haram asal kita kawa maatur dan dipadahkan lawan nafsu tuh haram sesuai itu. Nang ini aja kita nang halal. Nah, ya kayaknya mau nafsu tuh dipadahi sama itu. Cuman bila sudah kekuatan inya si nafsu ilmunya kadada lalu tak haram nya manggawi. Makai baju nang larang-larang aja boleh aja asal jangan cuntan pun kawan ya. Nah ya kalau kada keluar pada nang halal yang penting halal menurutakan nafsu supaya menghibur inya nyaman beribadat gawi. Seandainya tupian beribadat harusnya dengan makan gancangi makan kalau perlu pacah piring ada apa gancangi makan asal akhirnya tujuannya beribadat. Nah, awet banyak nasi iwaknya napa nang ada hempur di piring jadi setumpuk di piring lindung kucing ada gampangan kayak gunung anak nasi makan besar habis. Nah cuman imbah makan nih beribadat nah itu boleh ya kalau lah ini imbah makan guring berarti luput lawan niat awal ya kalau lah luput lawan niat awal. Aku jar nafsu punya kada makan gencang kada minum nang nyaman doler beribadat. Nah iya tuh nang kita orang Banjar orang Kalimantan nih biasanya makan dulu hanya sembahyangan buka puasa tuh biasanya karena kita nih mengobati si nafsu ini dulu. Behimat sudahnya mulai sahur sampai asar mama aja nyuruh pacah nih menyuruh ampih puasa buka kita makan dulu obati nafsu dulu nyamannya kada koler kena beribadat maghrib tagawi wiritan tagawi isya tagawi tarawih umpat tadarusan umpat barakat si nafsu tadi diobati. Nah jadi lo nafsu ini jangan juga nang pindah bermusuh behimat di kakawani sapaleh ya Allah. Mau dimusuhi kasihan ya kalau lah timbulnya memberontak kena sama sekali kita ke HBI aja sudah aja no. Habis memberontaknya kada kawal lagi ya kalau lah. Fa inna lisana halin nafsi karena bahwasanya lisan halnya si nafsu lisan hal itu isyarat nafsu nya kan ada lisanul maqal pemandiran ada kata-katanya. Kalau lisanul hal itu lewat kelakuan tapi kawan dipaham sebuah kata-kata. Kawan tuh pina cangang-cangang lawan rambutan tapi jauh berarti kawan tuh lisanul halnya bepadah para kakan bang rambutan tuh. Nah itu maksudnya lisanul hal ngarannya bocap supan kawan bocap supan lisanul hal ngarannya iya kah. Kawan tuh pindah ulit dihiga ya kah langsung aja tuh kawan ini mahir berukuk ya kalau lah melihat rokok kita di hadapan nih habis rokok ulit sorong aja langsung rokok nah wal tuh isap walai atau kotaknya kon lisanul hal ngarannya ya kalau lah. Kawan tuh gelorokan parut rok ajar kita ada duit bawa makanan ini kada tahu lawan kawan betakun pulang lapar kawal aja betakun aja ya kalau lah. Ini bubuhan raja pitih raja engken banyak duit tapi kada tahu orang. Nah apa jar lisanul halnya nafsu yaqulu li sahibiha bepandernya lawan orangnya kun ma'i fi ba'di aghradi jadilah engkau bersamaku pada sebahagian kehendakku. Nah lulusakan pang kehendakku jar nafsu kada haram juga nang halal aja cari wa illa saraktuka bila kada saraktuka aku akan bakalahi lawan ikam. Jadi nafsu ini mengalahi bila inya kada diasi jadi maasi isi nafsu ini kehalal barang andaki nah, ada aja nang mubah nang mubah Tuhan mau ulahkan ya kala. Wa kadzalika yanwi bilibasis siyabil fakhirah dan seperti itu juga berniat nang bagus nah yanwi bilibasis siyabi berniat dengan memakai pakaian al fakhirati yang bagus pakaian bagus izhara nikmatillahi ta'ala menzahirkan nikmat Allah Ta'ala dunal huzuzin nafsaniyati bukan
bagian daripada kepentingan nafsu. Kepentingan nafsu. Memakai pakaian bagus hukumnya mubah. Niatakan pian berpakaian bagus dan larang itu menampakkan nikmat Tuhan, berpahala berbaju. Nah, alhamdulillah sama ini dilajariakan sidin berniat ya kah. Artinya supaya kita ini jangan kosong lawan pahala, jangan kosong lawan kebaikan, jangan kosong lawan amalan. Kada kawan yang wajib ya kah, misalnya nih menganggap wajib si sunat mubah nih barang diniatakan yang bagus. Cuman kita nih alhamdulillah ya kah, mulai kekanakan sudah dilatih kita nih ya kalau oleh kuitan kita beramalan dibawa ke majelis. Jadi jangan takutan membawa kekanakan ke majelis. Kenapa gerang melajarinya? Melajarinya adabnya, melihat lawan nang tuha-tuha. Oh kayak itu pang cara bersalaman lawan guru. Oh kayak itu pang cara anu beadab lawan guru, melihatnya ya kah. Oh kayak itu pang nah harus murid berdahulu pada guru mahadangi, jangan guru nang mahadagi murid. Tapi dapat ilmunya di situ kan kekanakan ya kah. Karena adab ini larang ya, kalau adab ini larang. Ke masjid ke langgar berjamaah dibawanya. Cuman selama kada mahaur orang teh, mun pacangan mahaur orang ya kalau lah dibukanya tapih imam misalnya. Ya kada mahaur orang juga kanakannya kalau lah paling abut sorangan jenya biarkan aja. Biarkan aja. Inya kena memorinya sampai ke Tuhan tumbuh. Nah, ilmunya tumbuh dilajari ya Allah lah. Cuman pasan mendidik anak itu ya kah jangan rancak dimamai. Karena kita harus mendidik anak ini mulai lagi halus kayak apa inya supaya jangan pendusta itu dulu. Supaya kanak-kanak jangan pendusta, jangan rancak dimamai. Bila inya tak salah. Terkadang kita bila inya salah dimamai, bila inya salah terus-terusan dimamai, apalagi dipukuli, apalagi dihentam sampai hendak mati, maka si anak ini berontak dan sampai mulai detik itu inya akan berpikir kayaknya aku berdusta aja supaya jangan disangiti, lalu sampai ke Tuhan dusta itu kada mau hilang karena mulai lagi halus bila salah dimamai. Jadi kekanakan tuh bila salah jangan langsung dimamai ya kah. Mbah Pang bisai dulu hanyar dipadehi. Nah dengan cara yang normal, dengan cara yang bagus. Kalau perlu inya salah tuh ya kah anu bawai membakso, inya salah tuh bawai membakso, bawai makan kenapa gerang hatan makan tuh himung kawa dipadehi ya. Kalau kayak lah kita bahari tuh takut nikai orang-orang bahari itu memadahi anak hatan makan supaya pas hatinya himung masuk ilmu, hatinya himung masuk nasihat. Mun hatan inya menangis mama ikan bungol bangsat tambuk tambuno kada bakal hantu. Langsung dinasehati mana masuk, nang masuk tuh bungol bangsat aja, bungol bangsat sampai ke Tuhan muyak inya. Iya nang bila salah berdusta inya. Kenapa tak mulai berdusta bila salah dimamai bang? Makanya melatih anak puasa sampai jam 9 mah ulun pacah malah hadangi teng hari nakai. Ulun mah kada tahan lagi aja nakai nah makan. Kem kada wajib juga masih puasa kada usah dikarasin nakai makan lah kasih. Nah makan inya. Mun kai itu didikan kuitannya kada berdusta anak tuh. Bila inya anak pacah apa badahnya. Ya lah. Tapi inya karena melihat akhlak kuitan berusaha inya supaya seharian puasa tuh kawan. Tapi bayangkan kalau anak itu mahir berdusta. Nak puasa lah nak puasa aja. Padahal mantok menguhup mie di warung acil. Kenapa? Bilanya bepadah batal puasa dimamai, bila bepadah batal puasa dipukuli, bila bepadah batal puasa dihamuk sidin. Ada mau aja bepadah pas sampai ke Tuhan ya kalau lah berdusta aja. Ngalih jurang membuang batu di palatar. Kenapa? Nya besemen sudah, besemen ya kalau babini sidin karena mahir berdusta. Padah puasa kada sing puasaan sekalinya.
liot yo bang tang hari puasa lah banyak puasa ejer. Padahal pas bini ke pasar tadi sih mah hantok sopar mie 2 bungkus, tak kohop mie 2 bungkus, tak. Rupanya ngaran makan mie ya kalau lah panas-panas hari tengah hari kapanasan beragap ya di Tajau, tahu Tajau lah. Tajau ada kalau keanakan banyu baharinya dingin Tajau tuh, wah ini kan nang dingin tuh kulkas, apalagi masuk kan ke dalam dingin lagi. Ragepnya Tajau nang laki abahnya puasa lah puasanya ini udah liot na ya. Wah. Sekali mbah ragep Tajau rupanya mau ulah-ulah parut dingin Tajau tatamu panas mie di parut. Muntah nang laki dekum muntah blak jar rasanya keluarnya mie jar abahnya jar nang bini nih abahnya kenapa jadi muntah mie maka kita bersahur tadi sahur makan iwak anu nila bepanggang sayurnya pun sayur gangan bening nang waloh tuh kayak nah sayur bayam bening kenapa jadi muntahnya mie apa jarana laki itulah kekuasaan Allah Ta'ala. Ada kalah juga sekalinya nang laki nya mahir berdusta pas sampai ke Tuhan dusta aja. Jadi kakanakan tuh latih jangan pendusta, jangan dimamainya. Kalau perlu ulah hobi nang bagus lawaninya ya, kalau ulah hobi ya bilanya pendusta. Anak sudah sembahyang lajar sudah maajar padahal mukana jadi ungsainya pada sembahyangnya. Nah ya kalau jadi melatih anak itu diulahkan hobi inya kebaikan dan menasehati hatan inya himung, jangan diulah sedih karena sedih kada masuk ilmu, ulah inya himung. Pian munnya ingat lagu-lagu TK tuh kadada lagu nang sedih, sebutingnya ada lagu sedih balonku ada 5 nang ketika balon hijau meletus ya kala sebuting tuh aja lagu sedih, sisanya himung di sini senang di sana senang, lagu nang sayonara ya kala buat apa susah ya susah itu kadada gunanya ya kalau pelangi nah kadada nang sedihnya karena kakanakannya bilanya sedih kada masuk. Jadi jangan terlalu rancak menyanyikan lagu balonku ada 5 timbul hatiku sangat kacau kena ya kah. Jadi kakanakan itu buat gembiranya, jangan buat sedih karena ilmu akan masuk ketika hati gembira. Apalagi nang pesantren guru-guru tuh biasanya berjuang menghimungi murid kayak apa supaya himung masuk ilmu ya kayak ibarat tawa tuh kalau dimasuki untuk dimuntung tuh ya kalau lah wa kadzalika ya'kulu zaida minat ta'am, dan seperti itu juga makan yang banyak minat ta'am daripada makanan. Wal barid, dan air nang segar, barid itu air segar, air dingin asal. Al hulwa, yang manis, minas syarabi, daripada minuman. Apa alasannya jadi makan nang nyaman-nyaman? Li ajlis istijabati a'dha'ihi, supaya istijabati bersedia a'dha'ihi, anggota tubuhnya, liyashkurallaha ta'ala, supaya bersyukur kepada Allah, biazmin, dengan mantap hati. Azam itu mantap hati, merasa pang nikmat Tuhan lalu mantap kayak syukurnya lawan Tuhan. Nah ya kan. Jadi di sini kita belajar bahwasanya sesuatu yang diingini oleh nafsu itu terkadang mendinding kita untuk menuju Allah Ta'ala, dan itu nang dimujahadahkan oleh para orang-orang yang hendak menuju Allah. Tapi kalau inya ada ilmunya, maka syahwat dan keinginan itu sekali-kali kada mendinding inya lawan Tuhan. Malah syahwat itu ketika inya, keinginan itu ketika dilulusakannya, makin bertambah syukurnya lawan Tuhan. Jadi kalau kita ambil kesimpulan bahwa kita hidup perlu ilmu, kada kawa kada bi ilmu, supaya jangan tadinding.
Mun urang kada beilmu nih lah, biar besakit-sakit inya hidup, tetap inya kada bertamu lawan Tuhan, ya kah? Tapi kalau orang itu beilmu, sakit kah, nyaman kah, tetapnya kada terdinding lawan Tuhan. Makanya Imam Ghazali mengarang kitab Bidayatul Hidayah supaya apa? Kitab tuh mulai bangun guring sampai guring pulang, jangan sampai kada berpahala gawian. Dalam kitab Sirajut Talibin karangan Kiai Ihsan Jampes mensyarahkan kitabnya Minhajul Abidin, kitab Imam Ghazali. Alaika bil ilmi, lazimilah olehmu dengan ilmu jasidin, fi jami'il harakati was sakanati, pada sekalian gerakmu atau diammu. Bergerak kah berdiam kah, bilanya didasari dengan ilmu kada danang sia-sia. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala dzunubihim, berdiri kah berduduk kah berabah kah kada danang sia-sia gawiannya. Kenapa? Inya orang nang beilmu. Ingat terus lawan Tuhan, mulai makannya, mulai bahari kita dilajari makan bismillah, tuntung alhamdulillah, makai baju bismillah, memacul makai baju alhamdulillah. Nah ya kala kemudian masuk WC, keluar WC ada terus bacaannya tuh. Kenapa garang? Supaya kadada gawian yang sia-sia. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanak, kadada gawian Tuhan yang sia-sia. Jadi bila kita apa aja kayak apa caranya supaya jangan sia-sia. Dimanapun kita berandak, di situ ingat lawan Allah Ta'ala, itu orang ma'rifat. Maginnya di dalam ibadat. Nah mudahan kita begamat kau ma'amalakan. Nah, iya kah, khususnya kita dang turun di majelis ini dulu ya, kalau lah ya paling kada kita kada kau berdakwah lawan muntung nih, lawan awak kita barang berdakwah. Kayak pacara berdakwah lawan awak, akhlak kita gawi, fikih kita sempurnakan, tauhid kita praktekkan. Nah melihat orang, oh itu jurang nah, orang mengaji kayak itu gawian akhlaknya, orang mengaji kayak itu. Nah jadi pian seakan-akan menarik orang untuk menjadi baik pakai tingkah laku. Mohon bepandir terkadang tepuntal aja bepandir nih ya Allah. Nah, baik kita tingkah laku kita siarakan agama Islam nih, bagus kan akhlak kita. Nang orang tuh pada-padanya bakal kalahian orang nama ngaji nih rana. Ya kalau orang pada-padanya berebut kursi jabatannya nukar kursi seorang. Nah, banyak aja di besar kursi. Ini menampakkan akhlak itu orang mengaji. Nah, karena ada ilmu di dadanya. Nah, itu gen sadangnya ya kalau lah. Dan istiqomah Jepang kita nangaran bulanan nih ya kalau lah. Ya ada aja tanggalnya sudah tuh. Hendak mingguan mencari waktunya belum dapat lagi ya kalau. Jadi kita bulanan dulu pengajian. Apalagi nih para bulan Maulid mangsuk lah. Dan bulan Maulid masuk ini bertambah cinta kita lawan Nabi. Karena kan Qur'annya in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni, bila bujur-bujur cinta lawan Tuhan tuh giringi Nabi. Berarti kita perlu Nabi untuk menuju Tuhan. Datang bulan Maulid kada himong lah kita. Datang bulan Maulid nih pengantenan parak nah, harusnya himong nih ya kalau pengantenan. Maksud pengantenan ini bulan Maulid parak. Nah, kalau perlu kita kada sekadar di masjid dilanggar, di rumah kita adakan, duitnya ada aja di kantong 250 triliun misalnya. Nah, undang presiden. Duitnya ada ya kalau mbak duit ini gesan apa mun kada diulah nangka kaya itu ya kan. Gesan mensyukuri nikmat. Jaka kada nabi kada ada alam semesta, jaka kada ada nabi kada ada dunia, jaka kada ada nabi kada nyaman kita hidup. Mudahan. Nah, khususnya ya kah tolong doakan ulun jo, mudahan ulun pian kita sama-sama mencoba untuk memaham begamat dan memberi ke dalam nafsu kita ini untuk cinta kepada Allah dan cinta kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, tak ampun minta halal minta ridha dunia akhirat sambungannya waqad kana Abul Hasan As-Sazili rahimahullahu taala wallahu a'lam bissawab. Dulu zikri fa'alama Allah la ilaha illallah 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 la
إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد الشيخ الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن